Police Report. Idol Dennis, good morning and please come in. Nakameg ti may sangawat person top 1 city level iti Lawaga City. Ababayan ti bileg ti warrant of arrest na po iti kaso na nga panagrames. Ti agtawan da pulugit dua nga baro agindek iti barangay 49B Raraburan Lawaga City iti natiliw. Ababayan iti panang-implementar iti warrant of arrest sa kontra na ani Prokas Manipot Branch 4 iti Asirad iti Lawag. Di akusado ket awan tinrekomendar nga pagtiyan sana sa mandar iti korte iti nagdagos nga inapan nakarestar mismo nga ti PNP Lawag sinang restar ken kuana ket na biro konda ken voluntaryo mat sumuko apaman nga nakitanan ti bitbit da nga warrant of arrest sakbay nga may aratan warrant iti korte nagsaodan ti warrant of arrest na timalan iti medical examination iti grasma para palang iti panipatalged iti sunat na nga sumango iti korte. Iti sa bali nga bangir na ipilamaten iti reklamo iti piskalya nga palaglagsing ti RA 9165 kontra iti may sa lalaki nga tilawan ti drug bypass operation iti San Nicolas iti napan aldaw ti akusado nga agtawan 38 manipot ti barangay 14 San Nicolas Ilocos Norte iti natili babaen ti bypass operation agbalor iti 8,840 pesos iti naraking kuana nga 1.3 grams nga Cebu nga ni white at nga drug bypass operation kuna ti Pinto San Nicolas ag serbiyo ng aksyon iti suspect iti inapanakasiliw agabot na dimbalan test by sakbay pa nga nagbalegi in white nga drug bypass operation. Iti sa bali nga bangir in pasigurado ti Ilocos Norte Police Provincial Office nga may white iti impartial ken expeditious investigation iti nagbaling nga viral video iti dati kapitan ti Barangay 2 iti Silat Kilawag iti Laing Kalman. Ti official statement iti INPPO in Bilinan iti Lawag City Police Station iti nagdagos ket nag-investigar iti mga kaso para palang iti aparat justisya iti may pagorop kung nagbaling nga biktima iti dati nga video kastil natin iti publiko. Imuna nga ni Parokat statement ni Vice Mayor Carlos Parinas kini Mayor Bernal Cid itinda pa ng kundinar itinapasama sa gabuna nga iti yabyang iti PNP adamitasyon da kaya nga ba nagnuman pa'y awang pa'y dimatag nga complainant iti reto nga kaso iti agdamakit viral video iti magkita iti panakapalik-palik kugtar danog iti duwa nga lalaki nga nagsin nga video nga naiposte iti biyang ti social media. Idol Dennis Alitio IFM